Evet arkadaşlar, şu anda sulu sistem şömine. Tesisatları çektik. Şömineyi kuruldu. Yakıyoruz. İlk çalıştırmamız. Sistemin önce çalıştırmadan tesisatların radyatörlerimiz burada böyle. Tesisatların havasını almamız gerekiyor. Tesisata suyu basarak. Tesisatlarımıza suyu bastıktan sonra şömineyi yakıp test ediyoruz. Evet, burası bir villa. 3 katlı. Şu anda 21 derecede. Tamamen ısı yükseldiği zaman pompayı açacağız. Sistemi deneyeceğiz. Evet. Şu an şömineyi besliyoruz. Evet, üst katta gördüğünüz gibi alttan ve üstten menfezlerimiz var. Bacanın geçtiği noktadan ısının geçtiği bölgede ne güzel sıcaklık vuruyor şu anda buraya. Aşırı derecede. Yani sanki bildiğiniz bir radyatörde bu. Şu anda buraya veren ısıyı inanamazsınız. Çok harika bir ısı geliyor. Bakalım alt kata. Buradan emiyor. Emiş burası. Yani sanki buradan bir fanla emiyor, sıcak hava böyledir çünkü şartlarına göre. Buradan havayı emiyor. Buradan havayı üflüyor şu anda. Çok güzel sıcaklık üflüyor. Evet. Şimdi aşağıya şömineye geçiyorum. Burası kazanın arka bölgesi. Pompaya kurduğumuz, sistemi kurduğumuz yer. Kazanın içinde görüyorsunuz ısı odasıdır burası, ısı kaybolmasın diye. Ve de güzel bir sistem yaptık. Kimse fark etmesin diye. Dolaplı bu şekilde. Evet. Radyatörlerimiz hemen hemen 60 derecede. Şu an sistem çalışıyor. Çok harika. Üst katlar falan ısındı. Evet. Şöyle kontrol ediyoruz. Evet, çok harika bir ısımız var. Şuna gelen elektrik var. Evet. Bu şeyden üstteki şey. Evet, bu hattan. Tamam. Bu hattan Şu anda 45 dereceye stabilledi. 45'in altına düşmez. Yandığı sürece. Anlamadım. Kendi kendine konuşuyorsun. Video çekiyoruz. Evet. Sigortadan gelen uçla giriş yapacağız. Şu anda reklam yayını mı? Bu hattan buna şurası da bağlayacak. aynen ısısı. Elektrik ona girecek. Oradan çıkıp Bütün radyatörlerimiz kesildiği zaman çalışıyor harika bir şekilde. En azından şömine sönene kadar, Evet. ateş dinene kadar o çalışmaya devam eder. Ondan sonra zaten elektrik gelmezse gelmez iş. Evet. Şu anda şöminemiz gördüğünüz gibi yanıyor. Arkadaşlar montajı bitirdiler. Sistemi çalıştırdık. Radyatörlerdeki enerjimiz stabil. Hatta şu anda 45-46'ya çıktı. Bu böyle ne kadar yakarsak o kadar derece yükselir. İçine attığımız oduna bağlı. Ortalama yıllık 6-7 ton gibi bir odun tüketirsiniz. Ve de görselle bu şu anda burada 1 metre uzağındayım. Bildiğiniz soba yanıyor yani, öyle düşünelim. Peki.